Hei y blant, gobeithio bod chi gyd yn saff ac yn iach. Rydw i'n gwneud ffilm bach Maverick Corff i chi. Rhywbeth bydd digon hawdd gallwch chi gopio yn y tŷ. Sy'n angen lot o adnoddau yna chi, dim ond dillad Maverick Corff a bach o wagle i wneud y gweithgareddau gwahanol. Ni'n mynd i fod yn gwneud 4 gweithgaredd. Yr un cyntaf wedi gwrthwasgiadau, preseps. Yn ail, ni'n mynd i fod yn gwneud naid ragwth, sef split jump. Yn drydydd, ni'n mynd i fod yn gwneud eisteddiadau, sef sit-ups. A wedyn yn bedwerydd, rydym mynd i wneud naid seren. Okay? Felly, beth rydym mynd i ddangos i chi yna yw'r opsiynau gwahanol i wneud gyda'r gweithgareddau gwahanol. Okay? So, edrychwch arna i nawr. Okay? Felly ta. Os ydych chi eisiau gwneud eis gwrthwasgiad yn gyntaf, gallwch chi jyst wneud preswyll fan hyn, breichiau syth, corff syth, lawr, lan. Nawr, os ydych chi eisiau gwneud hwnna yn haws i chi yna, ydych chi'n gallu gwneud e ar eich penliniau. Okay, felly dydw e ddim cymaint o bwysau. Felly dyna gyd i chi wneud, plug eich coesau chi fan hyn, mynd lawr a nôl lan i fyny fel yna. Okay? Os ydych chi eisiau gwneud y bach yn anoddach, beth gallwch chi wneud yw'ch dwylo chi'n agosach at y gilydd fan hyn. Okay? A wedyn o fan hyn, rydych chi'n mynd lawr a nôl i fyny eto. Okay? Nesaf, y symudiad nesaf ydy naid ragwth, sef split jump. Okay? Beth gallwch chi wneud, os ydych chi eisiau, ydy mynd cam ymlaen, mynd lawr, nôl. Okay? Neu os ydych chi eisiau gwneud y bach yn gyflymach, gyda tyma bach fwy o bwed, chi'n gallu wneud o i fyny fe, gallwch chi wneud naid, yna, os wneud o un i'r llall. Okay? Felly mae'r dewis gyda chi i fynd lawr lan mae'r gyflym mae chi eisiau. Nesaf, eisteddiadau. Mae 2 opsiwn gyda ni fan hyn. Yr un cyntaf ydy i gorwedd ar y llawr. Okay. Felly chi'n mynd lan fan hyn. Okay. Cadw traed ar y llawr sy'ch chi'n gallu. Gwydwch chi fyny, cadw'r dwylo ar y talcen fyna. Neu, os ydych chi eisiau bach yn haws i chi, symud mynd y camera fan hyn. Gallwch chi mynd o'r dwylo lan y penliniau. A jyst nôl ymlaen fel. Okay. Ac yn olaf, naid seren. Felly mae naid seren, beth mae'n eich gwneud, mae chi ddwy ddechrau naid seren gyda'r dwylo gyda'i gilydd, plygu'r coesau, chi'n mynd lan yno. Cydwch chi fynd fel yna, os pawb yn deall yna. Okay. Felly te, fel dwedais i, ni'n mynd i ddechrau gyda y gwrthwasgiadau, wedyn naid ragwth, wedyn eisteddiad, naid seren. Yn y rownd gyntaf, byddwn ni'n gwneud 10. Wedyn, yn yr ail rownd byddwn ni'n gwneud 8. Yn y trydydd rownd byddwn ni'n gwneud 6. Yn y pedwerydd rownd byddwn ni'n gwneud 4. Yn y rownd olaf byddwn ni'n gwneud 2. Felly, ar y dechrau byddai'n eitha anodd, so mae'n rhaid i ni wneud tipyn o waith. Ond erbyn y diwedd, bydd llai o waith gyda ni, so dylai fe fynd yn haws wrth i'r gweithgareddau mynd ymlaen. Okay? Felly te, gobeithio bod chi'n barod, so dyma ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Felly te. Wedyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, eisteddiadau nawr te. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ar yn olaf, naid seren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Felly mlaen ar wneud 8 ohonyn nhw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Sediadau yn allan. Dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth. Ac yn olaf, neidiadau seren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nesaf, nôl i'r gwythorsiadau, so ni'n lawr i 6 nawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Reit. Neu dragwaith. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eisediadau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A chwech yn ar tir yn i'r ffynnu set. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nesaf te. Yn olaf, wel dim yn olaf y pedwerydd. 4 nes i gyda'n ein ar. So, 1, 2, 3, 4. Mae'n dragwaith. 1, 2, 3, 4. Eisediadau. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ar un olaf, dim ond 2 i fynd. 1, 2, 2 sediad. A wedi gorffen. Dyna fe i chi. Bach ymarfer corff pob dydd. Gobeithio bydd yn cael chi'n iach a chi'n teimlo'n well. Felly edrychwch ar y ffilm, rwch gynnig ar eich hunan, a wedyn postwch chi weld sut ych chi'n teimlo ar ôl e, sut aeth i. Hwyl fawr, joiwch, wedi'ch chi'n wir.